Sari kaham tini haino hai kisisa laibo mafaika tamhin male kang sung nukha je chini hayung ekeba bharatborshoni je school CBSE board ni boyo kaisa social studies je subject bishingo Tripurani language kok borok no shuyawi Bangla tei Chakma language bai kok shawini je rijak tongmani tini abono correction khlaiwi chini Tripura hasteni education department ni SCERT o chithi ma sika o publisher rok aboni logi logi je boi bising sijak tongmani ajaga tabuk srai kai sui rikha je o jaga Tripura ni kok sanai rok abo Bangla tei kok borok hini sui rikha aboni bagai Tripura hasteni Tripurasar rokno ang belakhe hambai mario je social media rogo tongnai attach tongnai WhatsApp Facebook o tongnai rokno je chungno logiri mani bagai nongni bagai chung tini omohai chini laibu mano kunani nai mano chung kasoi mangkha ekai abo jotono Tripura hasteni je dofano hamjaknai rokni chaitok mungbai no abo tini সম্ভব ungkha aboni bagai Tripura hasteni joto lukurokno kok borok sanai rokno ani khakchangma tei hambaiya pharo norok naimannai je chung o boi bisingo tabuk Tripurani language kok borok tei Bangla ini sijak jotono hambai asuk logi kok saimangla karon an sagrok bo asuk tabuk bo raksuya ko nogo tong tutui phano norok nubai malai je kok sai mani tongmani social media no belai hambai mario tini social media kri hinkai chung omo hai kok rok no nogo tong tutui phano jotono kunubi mangla khamu abon bagai jotono hambai sari kaham jotono kaham kurung tongbai.